So, man könnt die schwimmen, nicke. Ich mein, über Seepferdchen. Ein echter Held kann schwimmen. Sogar mit Rüstung. Wo war denn das jetzt? Abgesoffen. Was da nicht da? Ein Fischer, da bist du selber schuld. Das heißt, der Fischen. Nicht schwimmen gehen. Ah, ich seh schon, heut tun mer grad kämpfen. Aber so kommen mer nie vorwärts. Ich mein, der Innos hat doch gesagt, oder? Wir müssen Myrtana befreien. Das heißt, alle weggert. So, mein Ork-Söldner. Rück mal nicht auf die Pelle. Dein Verderben gewesen. Geh weg da. Jetzt dreh durch. Ein Amoklauf. Alter, da fliegen die Fetzen. Ich sollte vielleicht, Moment. Der Moment war günstig. Weil sonst vergiss ich's wieder. Sag mal, wo sind die ganzen Orks? Ah, da sind sie, um Gott. Der Umbrak, ah. Der kommt genau richtig. Und es ruckelt, oh Gott, meine Framerate. Bei 10. Ich befürchte, ich sollte aus dem Wasser raus. Da ruckelt's. Umbrak. Ein Hieb noch. Weg das. So ist der Ärger, oder wie? Tatsächlich. Jetzt hätt ich gemeint, es wird befreit, ha? Scheinbar nicht. Jetzt kommen sie, oh Gott. Sie überrennen mir, die Schweine. Ja, und das ist doch ein Goblin. Ja, wo bin ich jetzt schon? War ich da schon mal? Warum schaut denn aus? Die raufen mit alles, was sie erwischen. Hoppala. Eine grinsende Torwache. Grinsend und unverschämt, geh da. Oh, die Faxen dicke da. Oh Gott, ein Elite. Schert wie immer, gell? Typisch. So, mich trifft nimmer. Jetzt könnt ich ja eigentlich, Moment, in die Berge laufen, oder? So, mei, wer schießt da? Was? Ja, da hinten schon. Der Brontob. Der Trottel des Tages. Bin ich fort. Der Berg ruft. Vielleicht kann ich ja noch diese Rebellen mobilisieren, ha? Jetzt is natürlich die Frage, wo waren die? Weiter drüben. En Sklave, den such ich gar nicht. Da sind die Rebellen. Ja, Freunde, wie schaut's denn aus mit Angriffen? Da bräucht ich grad en Anführer, gell? Wer war denn das? Ich reiß dir den Kopf ab. Dir werde ich helfen. Der Anführer der Rebellen. Das hat uns gerade noch gefehlt. Der da vorne, hä? Am besten, du hältst dich da raus. Nein. Und es kommt noch schlimmer. Der möcht bloß handeln. Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Oder war da unten einer? Was ist da los? Scheiße, geh, Mann. Die Invasion der Orks. Na gut. Dann sind die Rebellen schon mal mittendrin, statt nur dabei. Moment. Alter, so, der ist tot, hä? Oder? Sollte vielleicht auf den Ork hauen, nicht auf den Rebellen. Wer ist der Feind? Ah, die Blaue. Dem hast du's gezeigt. Geh weg. Ich lauf amok. Ein Krieger, schön. Ein ziemlich erfolgloser. Ich mach dich fertig. Da ist noch einer. Diesen Ork-Tötern. Ork-Söldnern, genau gesagt. Ah, ist echt schon mitten im Gefecht, gell? Ja, du Pappenheimer. Aber es wird. Was mit dem da? Ah, Barack. Barack Obama. Da tun ja da schön meine Freunde schlagen. Freunde, Trinkpause. Weiter geht's. Gut gemacht. Weg. Den macht der Meister persönlich. Da noch einer. Nein, den muss ich einhauen. Der Jarok. Komm mal, Jarok, du wahnsinnig geworden. Ja gut, ich bin so beliebt, gell? Deswegen kommen alle zu mir. Verstehe. Die haben noch nicht nur die Schweine. Jetzt stirbst du! Ah, noch einer. Nein. Gott. Was ist das für einer? Ein Ork-Töter. Ork-Söldner. Das war ein Ork-Söldner. Toll, der Schlung, schön. Na gut. Ein paar Opfer muss es geben, oder? Geh weg da. Hab ich dich. Okay, ihr Rebellen, wie schaut denn aus? Es hat en Haufe Dode geben, gell? Aber ich hätt die ganze Sach schon gegessen. Halt jetzt die Sache ruhig. Ja, do bist abgesessen, oder? So, jetzt is die ganze Sach e bissel ruhig geworden. Der Zapotec, ja, do schon her. Und es gibt Nachschlag. Und zwar en Haufe. Ah, das hab ich net gern. Das Gesindel do. Net dafür, ne? Ich sollt in Deckung gehen. Moment. Gut verstecken. So, mol sauber mol. Die kommen schon. Do hat er net gewartet, ha? Also, bin ich blöd. Jetzt halt. Oh, feige Sau, bleib stehen. Ja, do Speer. Aber Silden is befreit. Is eh Zeit worden. Hat aber gar net so lang gedauert, gell? Hat im Vorigen e bissel länger gedauert. Wo is denn Silden? Ah, do vorne. Jetzt hammer Myrtanus befreit schon. Befreie Myrtana. Sag das. Befreie Nordmar. Ja, das hab ich noch net, gell? Die Wüste hammer befreit. Jetzt is natürlich die Frage, wo sind in Nordmar noch die Orks? Ich weiß zumindest keine mehr. Aber die werd ich mal wieder offline suchen müssen. Die Herren Orks. Damit ich mich e bissel auskenn. Freunde. Abkassieren. Oder net mehr. Is wichtig. Ja gut. Nix Besonderes, gell? Und Innos verlieh ihm einen Teil seiner göttlichen Macht, auf dass er dem Wirken Beliars Einhalt gebiete. Und die Macht war Feuer, und er lenkte es nach seinem Willen. Jetzt werd ich Pause machen, und zwar mach ich die im Kloster, tät ich sagen. Das heißt, zurück zum Kloster. Werd ich nochmal zu diesem Schrein schauen. But that was nice. Wanik. Sag mal, Innos. Ich hab Neuigkeiten. Du hast Großes vollbracht. Das Volk von Myrtana ist frei und die Orks sind besiegt. Innos, ich habe deinen Willen erfüllt. Du hast in meinem Namen gekämpft und du bist siegreich. Nun gewähre ich dir einen Blick in die Zukunft. Danke, das wollte ich hören. Die königlichen Truppen und die Paladine werden wieder zahlreich werden und an Macht, Stolz und Stärke wachsen. Lee wird nun General der Armee. Seine starke Führung wird die zersprengten menschlichen Truppen wieder vereinen. Gorn bleibt in Gotha und wird die alte Burg wieder aufbauen. Es wird ein Zufluchtsort für all diejenigen sein, die der Krieg noch nicht ganz zerstört hat. Die Herrschaft der Orks ist zerschlagen. Nach dem Tod Rhobars des Zweiten besteige ich seinen Thron und werde selbst König von Myrtana. Die Überlebenden des Krieges kehren zurück in ihre Städte und Länder. Dem Königreich der Menschen blüht eine lange, friedliche Zeit. Ich habe Varant von der Herrschaft der Assassinen befreit. Diego wird der reichste Mann der Welt sein. Er hatte immer ein Geschick für gute Geschäfte. Im Schutz der Mauern von Mora Sul wird er sein großes Handelsimperium errichten. Lester hat endlich seine lang ersehnte Ruhe in Braga gefunden und verwandelt den heißen Wüstensand in ein ertragreiches Ackerland für sein Sumpfkraut. Angar ist des Kämpfens müde und findet ein ruhiges Leben in Abgeschiedenheit, in den Ruinen von Varant. In den Bergen von Nordmar geht bald alles wieder seinen gewohnten Gang. Die Barbaren haben das Land ihrer Ahnen endlich wieder zurückbekommen. Es wird still werden in den weißen Bergen von Nordmar. Milton bleibt im Kloster und studiert die Schriften des alten Volkes. Als grauer alter Mann wird er der Weiseste der Weisen sein und das alte Wissen an seine Schüler weitergeben. Na ja, war das alles? Wir werden sehen. Nur eins ist sicher: Alles wird gut. Ja, was is denn des? Des is ja de Abspann. Jetzt wollt ich ja eigentlich Paus mache, gell? Un beim nächsten Mal noch Xarda suche, weil den hammer noch net gefunden. Aber ich tät einmal sagen, des is des Ende vom Game. Un des is ziemlich unerwartet gekommen. Un da jetzt grad de Abspann kommt, bin ich fort. Servus.